Mandibulise kone bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kone balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Phambi kokubana ke ndingene banzi ndizawuqale ndithi baphulaphuli ke asizuyeka uqhubeka ukwenza ke iivideos ke ngoJunior Khanye, ngoba naye akayeki ke ukwenza iivideos ke ngeKaizer Chiefs baphulaphuli nawusixolela, ngoba kaloku mfileke nathi sibane ke simkorektha apho arongo khona. Ngoba umzekelo le ukuthi iKaizer Chiefs ke ngeke ibone ku-top 8 uyaphazama, le nto mayikhuphe ke engqondweni yakhe nasemehlweni yakhe, ngeke yenzeke loo nto leyo. iKaizer Chiefs ke kule season izawungena ku-top 8 ethanda engathandi, ayinokwenzeka loo nto leyo. Sigqithe ke lapho siye kule ke yoba ke kuhlekwa xa kuthethwa phaa ngoFlavio Silva, ufase ukubana ke unela gama athanda ukulisebenzisa athi sisikelemu okanye athi ngumbombayi apha eMzantsi Afrika. Into ezenzekayo ngokusayina ke abantu abafana noSilva abekho good enough okubana ke bangadlalela ke iKaizer Chiefs ngokomlomo wakhe. Ekubona kanti okubana ke iplayer ayibona egood into yokubana ingadlalela iKaizer Chiefs nguSipho Mbule kuphela. Yona player ke ikhalela iKaizer Chiefs ecaba ke yenza iphutha iKaizer Chiefs ke ngongasayini uMbule. Emqondweni wakhe uthi nguyena mntu ke ufit okanye uright into yokubana ke angadlalela iKaizer Chiefs. Kunaza players zonke zeKaizer Chiefs ngcono uSipho Mbule. Simphendule ke lapho uSipho Mbule iplayer futhi uyadlala kakhulu umfana omdala, inye qha into enze iKaizer Chiefs ke ingakwazi ukumsayina uSipho Mbule ibehavior yakhe xa engaphandle kwebhola. iKaizer Chiefs yahlupheka kakhulu, inabadlali abangakwazi ukuziphatha mandulo phaya noJunior Khanye ke ngomnye wabadlali ke ababengakwazi ukuziphatha uKaizer Chiefs. Andazi ke noba yena ke uyibona into entle nalento beKaizer Chiefs mayisoloko isokoliswa zii-players ke ezohlulakayo ukuziphatha, ezingazazi into yokubana zizi-professionals. Andazi ke noba iKaizer Chiefs kumnandi kuye xa ihlutshwa ngabadlali abathanda ke impilo yangaphandle, ngoba ke ndiqinisekile isizathu iKaizer Chiefs esenze ukubana ke ingafuni ukuzibophelela noSipho Mbule yinto yokubana akakwazi ukuziphatha ngaphandle kwebhola. Ugude ebaleni kodwa xa sekuthiwa ngaphandle akakwazi ukuzikhontrola, ayinokwazi ke iKaizer Chiefs ke ukuzibandanyanyeka ke neplay njalo ke Junior Khanye, ngoba iKaizer Chiefs kudala idibana ke ngezigigaba ke zeeplayers. Sigqithe ke lapho ke mfana omdala, uSilva indoda. uSilva uza kuvala umlomo mfana omdala. uSilva usaza wakora amanqaku iKaizer Chiefs. Umzekelo iKaizer Chiefs imsayine uSilva efaka amanqaku kwitimu ebeyidlalela, akunandaba noba bedlalela iligi engakanani. Into ebalulekileyo into uSilva ebefaka amanqaku. Futhi ke iligi lapha eMzantsi Afrika ayikho nkulu kwegqitha uFlavio Silva, ngoba iligi lapha eMzantsi Afrika sizaphinda siyiphinde le nto. ooKnowledge Msona bafika bakora amanqaku apha besuka kwiitimu eziphantsi eZimbabwe, babexake ii-defenders ezininzi apho kwa-PSL. abafana noCollins Mbesuma basuka eZambia kwiiligi ezincinci bafika baxaka apha eMzantsi Afrika, baxaka ii-defenders ezidlala apha ke kwa-PSL. uSilva yena angohlulwa yinto yokuxaka ezi-defenders, ngoba uSilva uba ndibala kakuhle inqaku lesithathu eli lakhe kule season phantsi kwesandla seqela leKaizer Chiefs umfana omdala. Gabagaba ungena naphaa kuSibongiseni Mthethwa, akekho bad uSibongiseni Mthethwa umfana omdala. Usibambile isisu seKaizer Chiefs, noba ke nina ningambona engawoplayer xa nimjongile Junior Khanye, kodwa okubalulekileyo phaa umfana ke kaMthethwa isisu seKaizer Chiefs ke usiqokelele. Futhi ke iKaizer Chiefs ke ayinosose ke idlale ngendlela uJunior Khanye afuna idlale ngaye. Soze yenzeke loo nto leyo, ngoba sekucaci into yokubana umfana omdala ngeze abone into entle phaa kwiqela ke leKaizer Chiefs baphulaphula. Loo nto leyo ifuna ke ukuxolelwa. iKaizer Chiefs idlale kakuhle kakhulu phaa izolo, akho nomnye umntu bengayiboni into yokubana imetshi izolo iKaizer Chiefs yayikhontrola. laa mdlalo iKaizer Chiefs bewulawula, kodwa simmanga sento kuthiwa laa mdlalo buwiki. Akho tim ke ibibonakala ngathi ifuna uwina kweza tim bezifana. Futhi ke neKaizer Chiefs ke ibone nje bewina phaa izolo, akho nto ingako iyenzileyo ngokomlomo kaJunior Khanye. Kodwa uthi xa uqwalasele wena mntu ubuke igame uthiwa uthi uyijonge iKaizer Chiefs phaa, laa mdlalo biwukhontrola ngeyona ndlela esisimangaliso. Ibibonakala into yokubana iyafuna ukuphumelela qha
ii-chances zoba ifaka amanqaku bezingekho. Wangena kuSilver walifaka ke inqaku kwiKaizer Chiefs kude kuthiwe ke ngoku bekungekho nomnye umdlali ebengayi-man of the match phayizolo. Yiyo laa nto babone into yokubana ke mabathathe umthethwa ngoba bekunyanzela into yokubana ke kubekho i-man of the match ebholeni naye bengayideserve loo nto. Zezinye zezinto ke ezo endibona into yokubana ke mhlawumbi ibhola le ayibonwa ngohlobo olunye. Mhlawumbi xa bebukele iKaizer Chiefs bayibukela ngamehlo enzondo, bayibukela ngamehlo mhlawumbi abayithandisisa indalo. Abantu ke awunobajika entweni ke abangayithandiyo baphulaphuli ke. Ndifuna ke nani ke ningene nike sibuzala okanye mhlawumbi ke nani niyamngqinela xa sithi ke iKaizer Chiefs kange performe phaa izolo ngoba ke ibhola ke asiyiboni ngamehlo afanayo. Mhlawumbi lolakho luvo sakule respecta indlela ayibona ngayo iKaizer Chiefs, asinombeka tyala kodwa ke sawusoloko ke simlungisa nathi siyibona ngolu wethu uhlobo esiyibona ngalo. Baphulaphuli ke nikake ningene nitshone into yokubana niva njani, nize ke ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.